Perintah Allah Taala enda tau enda dikembuan semua kitai ti disebut anak iya. Perintah Allah Taala tu endang udah bisi ari pun dunya. Sebedau dunya tu diaduka digaga ulih Tuhan kitai endang udah bisi. Perintah Allah Taala tu endang Allah Taala nya empu. Nyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda nemu. Tua enda tau enda betuai ke jaku iya. Tua enda tau enda betuai ke perintah iya. Utai ke didasuh iya digaga nuan enggau aku. Lebuh tua sama-sama ngereja ke pengawa apai. Baka sida iya tiga dalam satu. Allah Taala kitai nemu Tuhan Jesus enggau Kristus. Pia mega lebuh kitai bersatu di dalam roh, tua enda tau enda ngembuan utai ti sama ba dalam jaku iya, ba dalam perintah iya. Nyadi baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus aku ka ngemai kitai berandau pasal giga dulu perintah Allah Taala. Amen. Giga dulu perintah Allah Taala. Laban perintah Allah Taala tu enda ulih disamaka enggau utai iya ke bisi ba dalam dunya tu. Lebih-lebih agi nyadi dalam Kristus iya nya reta tengkira. Enda ulih dibandingka kitai enggau nama-nama. Laban perintah Allah Taala tu meh Jesus nya empu. Perintah Allah Taala nya meh jaku iya nya meh endang Allah Taala nya empu. Nama-nama utai ke dipansut ke iya, nama-nama utai ke dikejaku iya, nama-nama utai nya deka nyadi magang di baruh perintah iya, di baruh kuasa iya. Mereti kitai nyadi dalam Kristus. Berandau tua pasal reta tengkira pan nya pan berekat ari Allah Taala udah disedia ke iya. Tang tua enda tau enda ngembuan orang eh ke meri nya. Mereti nama tek aku. Anang mata tua tertuju ngagai berekat. Laban berekat nya deka lenyau. Lebih-lebih agi enti tua nemu cherita Job eh ke selalu dipadahka aku ngagai kitai nyadi dalam Kristus. Uji tua mereti ke iya. Ukai main-main anak tua mati, utai tupi tua udah nadai, nyentuk ke tua empu nya tadi kena penyakit, bini tua nyumpah tua, enda ibuh mayuh tua ngambi iya ba dalam uhh firman Tuhan dalam bup kudus nya. Ba dia aja tulih mereti ke iya. Okay, dia Job merening Allah Taala. Dia Job tu tadi iya merening Tuhan. Nyadi nama ti ku aku menyadi dalam Kristus? Nama-nama utai nyadi ba dalam pengidup nuan tauka ba pengidup aku, Jesus endang patut numur satu. Perintah Allah Taala dikembuan ulih Allah Taala kitai, Jesus enggau Kristus, orang ti sama. Au ngembuan pengawa ngembuan jaku ti sama, sida tu 100% sama. Tang laban tuan nemu pengawa nya dipansutka baka kena sama. Tang, semina tu aja menyadi dalam Kristus. Nuan enggau aku, enti iya ba Allah Taala endang bersatu. Nuan enggau aku pan enda tau enda bersatu. Okay, bersatu. Okay, bersatu enggau Roh Kudus sebagai penyaup. Mereti kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus, aku udah madah ngagai kitai, giga dulu perintah Allah Taala dalam semua utai. Enda ngira dalam sampi giga perintah Allah Taala. Dalam tua gawa ngereja ke pengawa iya giga dulu perintah Allah Taala. Dalam tua betunang tua enggau orang eke dikesayau ke tua, tua betunang tua ngiga perintah Allah Taala. Pia mega lebuh tua kawin tua jadi enggau iya keterubah iya amat baka ke sehari tu Hari jadi tua enggau iya. Au tua kawin enggau iya, giga dulu perintah Allah Taala. Pia mega menyadi dalam Kristus tua begulai enggau orang bukai sereta dalam pengidup tua enda tau enda dikedulu ke jaku Allah Taala. Perintah iya empu iya nya Allah Taala nya empu. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika baka ni aku bekunsi, enti utai dikesebut aku nya bisi laju mimit reti iya bisi utai dipadahka Roh Kudus ngagai aku. Dan lebuh suara aku tauka munyi nyawa aku iya bisi nurun niki nurun niki nya biasa. Okay. Ngambi kitai nemu menyadi dalam Kristus nya pen udah uhh. Dipadahka aku ngagai kitai semua sebagai kesaksian aku pengawa Tuhan dalam pengidup aku. Amen. Laban lebuh ti nya datai aku enda tau enda nyebut enggau jampat. Ya. Laban Allah Taala tu endang dikumbai penemu dalam. Amen. Tua enda tau enda ngiga perintah iya dulu, utai ke deka iya dulu. Okey, dalam pengidup tua. Enti tua meratika ba bab enam, bab enam Matthew bab enam dia bisi madah Allah Taala enggau reta tengkira. Nuan enggau aku enda ulih betuai kedua tuan. Nuan enggau aku enda ulih betuai ke Allah Taala enggau reta tengkira. Reti nya pemeri nya enda sama. Reti nya siti utai ti ngasuh idup, siti utai ngasuh mati. Reti nya tadi siti utai ngasuh tua pulai baru ngagai iya nyadi siti utai nya ngasuh tua limpang. Ok nyimpang. Iya ngintai tua. Nya mah aku madah menyadi dalam Kristus dalam ati tua. Dia meh pengeraja nuan. Dia meh ati nuan. Enti pengeraja nuan ba Jesus Kristus udah tentu ati nuan semampai ngembuan Jesus Kristus. Semampai ka ngerejaka pengawa lalu tua deka ngenyamai kia nyadi korban ti idup ti bebau rengut. Semina ngenyamaika ati Tuhan kitai aja nyadi piring ti idup. Menyadi dalam Kristus, enti tu meratika ba Matthew bab enam ayat 33, dia tulih meratika iya tang giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kita. Nama reti Matthew bab enam ayat 33 tu? Lalu semua iya deka diberi ngagai kita. Uhum. Nyadi ditu iya bisi prinsip iya empu. Legi aku madah ngagai kitai. Tiap jaku Tuhan ngembuan prinsip iya. Okey. Lebuh nuan meretika prinsip itu diberi Roh Kudus ngagai nuan, senang nuan ka bekunsi ngagai orang bukai. Amen. Nyadi ditu tu merati kia iya nya jaku Tuhan nya deka ngasuh kitai merening ngagai Allah Taala. Dalam semua utai enda ngira reta tengkira ko iya ditu enda ngira reta tengkira nya di baruh perintah Allah Taala. Mereti kitai di baruh Allah Taala empu. Iya ngempu semua utai. Tang enti nuan ngeninggika reta tengkira nuan lalu nuan deka ngeninggika nuan empu, nuan deka menyimpang. Au, nuan deka lari ari line ti patut ditengah nuan. Destinasi ditengah nuan, nuan deka lari. Nuan lari reti nya nuan deka mangkung pala diri empu. Nama kebuah laban nuan deka diukum. Okey. Enda ibuh sebut orang udah ngelala Jesus nya nyurut diri empu ngereja ke pengawa jai. Ukum sigi enggi iya. Mereti kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda betuai ke siku Tuhan iya nya Jesus Kristus ti Raja kitai. Amin. Nyadi Matthew bab 6:33 tu tadi iya nya utamakan semua utai dalam Jesus Kristus. Utamakan semua utai. Okey. Utamakan semua utai. Nyadi tu ti ku aku menyadi dalam Kristus utamakan dalam pengawa nuan utamakan Jesus. Nuan ka ngerejaka pengawa nyin utamakan Jesus. Nuan deka ngerejaka pengawa nya utamakan Jesus. Jesus mesti nyadi numur satu. Ukai safety first. Okay, dalam kompeni tu safety first betul. Tang dalam kitai ke ngembuan Tuhan Allah Taala kitai iya ngelui ari safety first nuan nya. Safety first mina nyaga nuan tang enda ulih ngubat nuan, enda ulih ngidupka nuan. Enti nuan tekena laban safety first iya ngurangka possibility okay risiko dalam ngerejaka siti pengawa dalam siti kompeni. Okay nyadi nyadi dalam Kristus Allah Taala dikedulu. Jesus first nya baru utai bukai. Besampi. Nya baru utai bukai. Amen. Nyadi, perening ngagai jaku iya. Ok. Perening ngagai jaku iya, peneka iya atuk meh utai ke disebut ba Matthew bab enam ayat 33 tu tadi. Ok. Perening ngagai jaku iya, peneka iya enggau utai ke udah disemaya ke iya ke kitai semua. Ba pengujung iya, utamakan ko iya semua nya ko iya. Utamakan lebih-lebih agi Jesus Kristus nyadika payung kitai. Payung keluarga nuan enggau aku nyadika terabai tua. Amen. Laban iya udah mati ke tua. Nyadi, enti nuan betuai kedua tuan, nuan abis cherita nuan nangkat nya aja. Tang enti tua betuai ke Jesus siko aja, ok, nyadi utai bukai nya deka diberi ngagai kitai magang. Nama kebuah? Ok, kitai meratika ba ditu. Amen. Perintah Allah Taala. Tu prinsip menyadi dalam Kristus. Perintah Allah Taala tu iya enda tau enda begetu ari atas ke baruh. Nama kebuah? Semua utai digaga Allah Taala magang. Nuan semina claim meh ditu aja. Nuan semina make make a declaration iya. Okay. Claim baru. Ke nya reti iya. Kingat, lebuh Adam enggau Hawa tu tadi udah kena panjuk Sitan, dipengaruhi lalu ngelaban perintah Allah Taala. Semua hak ti patut enggi kitai, semua utai disemayaka Allah Taala, maya nya nyadi dalam Kristus endang udah nyadi. Okay. Juluk ati iya, utai keka iya, pengingin iya endang bisi ba Allah Taala nya empu. Okay. Endang bisi ba Allah Taala nya empu endang diberi ngagai aki ini kitai Adam enggau Hawa. Tang hak nya tadi udah nadai agi, udah dichabut Allah Taala baru. Nama kebuah? Tiap mensia enda tau enda ngembuan pemutus runding. Mutus runding nuan meh ti ngadu ke utai nya ba senya. Nama kebuah? Nuan dipanjuk sitan laban nuan mutus ati ka ngerejaka pengawa nya, ukai nya utai ke ka Allah Taala. Mereti kitai. Nuan empu nya reti. Nuan empu ti nyerahka hak nuan tu tadi. Pulai baru ngagai Tuhan. Tua nulak reti iya. Tua betulak ansul reti iya. Nyadi utai nya udah didambi baru. Ok. Ukai didambi sitan eh. Laban sitan tu semina enti tu meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh ngerusak, munuh enggau enchuri ditarit Allah Taala baru. Nya iya tadi ok. Mesti ka ari atas utai nya udah disediaka magang-magang. Laban ketegal nya tadi meh Jesus enda tau enda nurun. Udah nya iya mati ba kayu rekang. Kitai nemu cherita nya. Nyadi kitai ke diatu enda tau enda make a declaration okay mengisytiharkan tua enda tau enda uhh ngambi hak tua baru reti nya. Lebuh tua begulai enggau Tuhan tua nerima Tuhan baru jalai udah disediaka nyadi hak nya tadi pulai baru ngagai tua. Okay nyadi utai nya tadi enda tau enda diberi ngagai tua baru laban tua nitih syarat ti betul ti dipinta Allah Taala digaga tua. datai ba tua baru hak nya. Nya meh ditu bisi madah tadi iya nya ari atas ke baruh. Ok dipelaba ka aku tu bisi dalam mimit tang aku besampi awak ka kitai mereti nama utai ku aku tu ok. Nya meh nama kebuah menyadi dalam Kristus. Enti tua mereti kiamat au perintah Allah Taala tu munyi ku aku tadi iya nya jaku Allah Taala nyempu. Nombor satu. Nombor dua iya nya kuasa ti nadai pemadu. Nya meh perintah Allah Taala. Uji tua mereti kia lebuh iya ngelaban sitan au sereta ngeraika semua penyakit kuasa Roh Kudus. Puji Tuhan au. Perintah Allah Taala tu siti kuasa ti mutlak ku kitai au ti tetap nadai batas. Okay nadai had. Nadai tikas. Tak pure ko kitai. Original iya. Nadai utai ulih ngalah ke iya. Amen. Nyadi, enti tua meratika ba Kisah Rasul bab 16 ayat 18, dia tu ulih meratika perintah Allah Taala tu udah datai ngagai orang ke enda nemu utai. Lebih-lebih agi indu ti tau nujum. Siko indu ti tau nujum. Okay. Laban maya nya Saul tauka dikumbai Paul nya endang dikena Tuhan maya nya. Ngambi iya ngasaika baka ni iya ngetatka nama tauka ngerejaka pengawa Tuhan. ngesan nama Jesus nya. Au nyentuk ke tama dalam penjara. Okay. Paul nya tadi seduai Silas nyadi dalam Kristus. Antu nya tadi sitan nya ngelala seduai iya. Okay. Ngelala seduai iya. Nya meh antu tu enda tau enda roh ti jai nya iya ke mempengaruhi runding iya lalu bekena ke tubuh iya. Nya reti iya mempengaruhi. Okay. Ngereja ke pengawa iya empu di dalam indu nya tadi iya ulih meramal masa depan tau nujung ko kitai au nyadi ke bisnes nya maya nya suba. Pengudah uhh Paul tu tadi iya muru nya nyadi kuasa-kuasa nya udah nadai agi au mutus ke semua kuasa mutus ke semua utai ti enda betul dalam pengidup indu nya. Okay. Kitai nemu menyadi dalam Kristus ambi ke banding ti udah mabuk ne dipengaruhi oleh alkohol nama penyadi tuo giuk-giuk. Sama konsep iya sama. Lebuh kitai dipengaruhi roh ti jai reti nya semua utai keka roh ti jai nya endang patut dikaka tuo. Okay. Nyadi tuo iya nya sebagai anak patung ti dimainka roh jai baka nya. Reti kitai nama utai ke aku, nya ti ku aku menyadi dalam Kristus, nuan deka nyadi ijin sida iya ngerusak orang bukai. Tang puji Tuhan, perintah Allah Taala udah datai ba indu nya. Lalu Sitan nama nya lari iya, au dilepaska ari panjuk reti iya, dilepaska ari ditangkap, dilepaska ari dipengaruh ulih roh ti jai nya tadi. Reti nya nama? Perintah Allah Taala udah datai. Jaku Allah Taala lebuh nuan nyebut iya ngagai orang bukai, lebuh orang bukai nya ngembuan kuasa pemetang, limpas nuan aja, tegu nuan aja lalu bedau nyebut nama dalam nama Jesus, iya deka gegetak dia, iya deka teperiul dia. Okay, iya deka rauh dia. Iya nemu iya ulih ngasaika autoriti nya. Oh tu mih anak tu mih dikena Allah Taala. Oh tu iya nama nuan kitu meh ku iya nama semua iya kitai udah meda au bekeni ka iya aaa perintah Allah Taala tu ngelaban pengawa sitan. Okay, ukai semina nya aja. Enti tu meratika indu bungkuk datai ngagai Jesus au 18 taun dikeduan roh ti jai dilepaska ulih kuasa Roh Kudus maya tu ba dalam sinagon. Ok, dalam tu sida bisi begempuru dikumbai kitai gerija lah. Kira baka nya mih kitai begempuru ninga jaku Tuhan maya nya. Amen. Nyadi 18 taun dikeduan roh ti jai au nyadi manifestation iya laban iya dikeduan Dia iya bungkuk penyakit bungkuk ketegal roh ti jai nya. Dia Jesus nyuman ke iya. Dia Jesus nyuman ke penyakit nya. Amen. Dia nyuman penyakit nya lalu iya dia iya dikerai ke semua utai semua mutus ke semua pengawa jai. Dia kitai meratika bukti iya menyadi dalam Kristus indu nya ulih tegak baru. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus, perintah Allah Taala tu ni nang tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus, perintah Allah Taala tu endang besai reti iya, prinsip iya besai chukup besai. Munyi ku aku. Roh Kudus deka meri nuan penemu ti dalam pasal Perintah Allah Taala tu. Mayuh utai ka disebut menyadi dalam Kristus laban nya meh pun iya amat. Allah Taala tu merening pun iya amat. Nya meh ba dalam Matthew bab enam ayat 33 tu tadi iya nya Allah Taala enggau reta tengkira tu tadi au uji tu merati ke bisi berandau pasal dua tuan bisi berandau pasal giga dulu perintah Allah Taala. Nuan enda tau nak nemu baka ni gaya utai tu bejalai. Okay. Nyadi ba dia tadi tulih merati ke menyadi dalam Kristus iya nya Beliuk bab 13 ayat 11 datai ke 13. Au. Laban perintah Allah Taala udah datai ba indu ke dia pengaruhi roh ti jai nya tadi. Ok laban kuasa nya tadi meh perintah Allah Taala. Ok tusah kitai ka madah ok tang laban bup kudus tauka firman Tuhan tu udah madah ba dalam nya utai nya mih ku kitai. Amen. Ukai semina tua ngembuan teori, teologi ok tang kitai deka meda au pengawa ajih uhh nya iya. Pengawa ajih tang bepun ke begika ke perintah Allah Taala. Nemu tiga ke penudi amat iya nya semina bisi ba nama Jesus Kristus. Nama-nama utai enggi Allah Taala nyentuk ke perintah iya endang dipandang nengah Jesus Kristus ngagai kitai semua. Reti kitai. Pengawa Jesus mandangka perintah Allah Taala nya tadi. Dipeda kitai. Ok. Endang sigi diayanka ba mua kitai. Lebih-lebih agi ngagai kitai ti bedosa. Peneka Apai bisi ba Jesus. Peneka tauka semua utai enggi iya endang bisi ba Jesus. Nya meh kebuah Jesus enda tau enda ngerejaka pengawa iya. Kingat. Lebuh Jesus besampi ba Taman Getsemani, enti ulih apai awakka gelas tu ku iya ngelimpas aku meh. Reti nya tadi ngelimpas nya enti ulih aku enggai sebenar iya man, ku Jesus. Tang ukai peneka aku tang peneka nuan apai. Aaa nya iya ukai peneka aku lebuh nuan dituntung penusah ukai peneka aku. Lebuh orang ai meratika nuan, nuan dikena Allah Taala ngaduka pengawa nya ngadu pengawa tu nuan madah kita ngai meda aku ukai peneka aku peneka apai ti ngena aku nyadika perengka. Betul. Pengawa Jesus lebuh diaduka nuan enggau aku orang ti betul, semua orang kaban belayan nuan deka tekenyit magang. Iya ke bisi ngembuan utai iya ke nentu manah ati nya semua enggai meda nuan magang. Realiti Jesus empu nadai dosa pan dibunuh diregang nibuh disebut kitai tu. Nibuh disebut ke orang ke enchuri bebelah nya jari deh tetak udah nya bebayar masuk jil bah baka ni ke Jesus deh nadai dosa deh. Ke nya nya tadi ya semina nengah Jesus aja nyadi dalam Kristus aku ngarap kitai mereti au nyadi giga dulu perintah Allah Taala. Giga Allah Taala nya empu dalam pengidup nuan ke diatu. Ku aku tu iya ke diatu pengawa ti patut didaduka nuan. Dini dini endur nuan besampi terima kasih kesyukuran okay laban dah memberkati aku ukai ga aku madah baka ba Matthew bab tujuh ayat tujuh pinta nuan deka diberi giga nuan deka tetemu ke iya tekung pintu pintu deka dibuka ngagai nuan. Kebuah Jesus nyebut munyi nya semua utai udah disediaka magang ba ari atas nya mah prinsip iya tadi ari atas ke baruh. Pinta laban utai nya udah bisi din giga utai nya udah bisi din. Tekung pintu nai giga mih Jesus giga perintah Allah Taala utai nya udah bisi din. Make a declaration nya iya ke bendar iya amat prinsip iya. Make a declaration okay mengistiharkan tua. Terima kasih Jesus ne udah memberkati aku. Terima kasih enggau penusah ti ditapi aku diatu enti pia aku nyuna ngelala nuan ti utai tu enda nyadi. Terima kasih enti enda Nuan bisi enggau aku Tuhan baka ni enda meh aku tu. Terima kasih Tuhan. Aku ngasaika pemedis tu ngambi aku meretika peneka tauka pengawa ti kedeka apai. Terima kasih enggau umur ti panjai. Terima kasih enggau umur ti pandak. Ok laban kitai ukai orang ba dunya tu kitai endang citizen ba serega. Dini dini endur nuan besampi, dini dini endur nuan bekunsi, dini dini endur nuan meda video tu menyadi dalam Kristus. Beterima kasih ngagai Allah Taala. Ok. Pengawa ti digaga aku ba video tu, YouTube channel tu ukai mandang ka aku tu oh my performance is higher than you. Enda. It is not my performance okay. Performance nya nadai reti ba dalam Tuhan kitai. Oh sanu tu pandai bejako, oh sanu tu mereti ke jako, oh sanu tu nemu endal ngadu ke tu nih. Apu keni enda iya nemu macha jaku Tuhan tu neh. Bidik nal ko kitai akai bidik. Aaa nadai reti bidik. Nadai reti nyema-nyema. Nadai reti jika-jika. Nuan ngerejaka pengawa nya, yes enggau no aja. Nuan enda ngerejaka nya, no mia. Nuan ngerejaka pengawa nya, yes, nyamai. Yes, no aja. Lebih ari nya, nya pengawa sitan. Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Okay. Nuan besampi, penyakit nya ngelala nuan. Nuan besampi muru antu, antu nya ngelala nuan menyadi dalam Kristus. Perintah Allah Taala enda tau enda didudukka dulu. Anang nyebut reta tengkira dulu. Reta tengkira nya deka diberi ngagai nuan. Perintah Allah Taala dulu. Lalu semua utai nya meh temasuk berekat Allah Taala. Nuan bempu ke Allah Taala, nuan bempu ke berekat ti udah semaya ke Iya. Reti nya prinsip nya tadi sekali da ari atas ke baruh. Amen. Tuhan merekatka kitai semua. Temu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom. Terima kasih sekali da ngagai bala iku udah subscribe tauka uh, udah like video atau share video tu menyadi dalam Kristus. Nuan ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Temu baru kitai. Shalom.